Nath Mamgu fi dod draw i Port Talbot o Jamaica, hwyr yn y 50au neu ddechrau'r 60au. Oedd hi'n meddwl oedd hi jyst yn mynd i dod draw a wneud tipyn bach o gwaith a wedyn mynd nôl, ond oedd hi wedi cael fy mam. Oedd rhaid i mam fi rili helpu mas dy brodyr a chwiorydd hi, achos oedd Mamgu fi'n gweithio lot iawn yn y factories. Pan oedd hi'n 16, oedd mam fi wedi cael ei job cynta hi fel waitress, a wedyn oedd hi wedi cwrdd â fy nhad mewn clwb yn Cwmavon. Oedd dad yn gweithio o flaen y drws. Oedd mam ti fewn y clwb yn cael hwyl, a oedd dyn yn bod yn rili ofnadwy i mam fi. Mae mam fi'n eitha siei, so hi'n dweud gormod rili, ond oedd hi wedi cael llon bol o'r ddyn ma'n dweud pethau wrtho hi, so oedd hi wedi bwrw fe. Oedd rhywun wedi galw fy nhad i dod draw a i stopo popeth oedd yn mynd mlaen, ond oedd mam yn absolutely hysterical. Oedd e wedi cerdded hi nôl i tŷ ei ffrind hi y nos na. A wedyn y diwrnod nesaf, oedd e wedi mynd draw a gofyn so hi moyn mynd i'r cinema, i'r pictures fel maen nhw'n dweud. So dyna fel o fi wedi cyrraedd yma yn Port Talbot. Pan o fi'n fach, oedd mam a dad rili'n gweithio'n super galed i wneud yn siŵr bod ni'n gallu wneud beth bynnag i ni moyn. Pan o fi'n 18-19, o fi rili moyn mynd i Llundain i mynd i prifysgol i wneud sioe gerdd neu actio. Ges i'r siawns achos ges i scholarship lwcus iawn. Mam a dad byth yn gallu talu amdano fe achos oedd e'n lot fawr o arian. Nes i agor ysgol ddawnsio efo fy mwraig yma yn Port Talbot i helpu'r plant i gyd yn y cymuned mwyn rhoi nôl i'r cymuned a rhoi nôl i nith Port Talbot i gyd. So bydd stori fi byth yn bosib os oedd nain fi ddim wedi dod draw o Jamaica i Port Talbot ar y llong, a hefyd os oedd mam a tad fi byth wedi cwrdd yn y clwb.